Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ni ta ni kha ni mi teka ni mi yisa le a Fun Valley le ka The Return of Limpopo Poison. A hi vhete ni nghena, of course ta khe ni hlamusela hinkwato ta kwale leti ni nga ti vona, of course. Yeah, so hi sungule setup, of course. Ka setup ko xi ri koho xitendana. As you can see here, there was a small tent this side, ra lava va xavaku inani i matafula ne loko u xava tafula u nghena kwala. Obviously i VIP na yona, of course, mara only loko i xave tafula. So as you can see, here's the ground and here's the stage. Stage a xi ri hala, as you can see there. Okay, I just feel like maybe a ni twi loko a xi ri hansi stage, a ni tivi why. A hi tlherise nyana xi ripeta nyama swona, ni twi loko stage a xi ri hansi ku hi side ra mina, like level ya xona, I don't know ko hi tiva hini vo Master T. Yeah, and then this was 6 p.m. loko va The Twins, of course, va hi komba setup na vona. As you can see, va ri ku hi kombeni ka setup. As you can see, yale setup, the crowd a va kha va fika ku ri general leyi nga languta ku i general leyi. As you can see, that was general that side, and then stage a xi ri hala le ka switendatenda swa yellow yellow le. A ku va ku ri ka na ka VIP na kona kahle. This space le la hi nga yima kona, it's more like i VIP la ku nga pfuleka la ku ri VIP. So this side was general. General loko yi ta a yi fika yi yima side ra hala ma swona. So ndhawu leyi yi wide, yikulu. As you can see, it's very, very wide. VIP tent leriya le, stage a xi ri le, as you can see. So this side a ku ri kona ka general VIP, hi le mahlweni ku nga na ma-security lamiya mako le a nga zuma kona. After security i VIP that side da. Then a ndzeni ka tent a ku ri lava nga xa matafula, as you can see. Yeah, so around 6 to voma 7 kwala, I have to say crowd yi hatle yi fika. Yona view ya kona leyi a hi vona le ka The Return of Limpopo Poison. As you can see, a general crowd a yi ri kona. So kokwani dideng leyi va yi ri wide, so mi kuma ku vanhu va famba va ya makumu na le makumu. So ma yi kuma yona mhaka ku it's more like stadium, so maybe venue yi kulukumba ngopfu. It's more like booking Giyani Stadium kahle kahle. Xipeyisi lexi va xi ri kulukumba la. Ma yi vona mhaka ya kona, it's huge, as you can see here. Yeah, crowd so a yi fiketerini, a yi fiketerini, mara it was a va nge za fika swo yi, mara a va fikini ma swona. Hi yale vhele vhele video ya ni a yi hembi, yi mi kombisa swo hi yaleyo video mi languta crowd a yi ri xinjhani. So it was still light loko kha hi langutisa kwalano, crowd a ya ha ri light swinene. So kha ku loko vo ba vo ma 7 kwahala loko ni langutise kahle and stuff like that. Okay. Se swi ha tlula, of course, hi ya ka vo ma 8, towards vo ma 9. Nkarhi lowu hi ta hi kha hi fambisa sweswo and stuff like that. So hi leswi crowd a yi langutisaka swona, ma swi vona ku a ka a ya ha ri light futhi. Loko yi ri henhla swi tikomba kahle, ma swi vona crowd a ya ha ri light, like a ya ha ri ku ze ni ku maybe kumbexana venue a yo kulukumba ngopfu for their event. As you can see, a ya ha ri light. VIP section a ku ri leyi nga la. Va tlhela va humesa un'wana, vona security lexiya loko xi humesa misa miza luya loyi a nga kona vo mbala xikipa xa red a ri ku humesiweni swo ka a tinghenerisini ka yena ka VIP a kha a nga hakelanga. Exi n'wi tlakurini loko xi n'wi tlakula a za a huma ka the venue. E a swi za swa penga e security xi n'wi teka kusuka ka VIP a za a humela handle. A kwalaho ho vheti swi vona ku you are defeated, a wa ha li kwalano. Ho vheti swi vona ku hayi, loko xi xi za xi ku tlakula ku ni xi ku humesa xi ku yisa le, a yi nga boha ngopfu loko u bayiza, ma vona nyana. So a hi tshineleni nyana, of course. Se a ku be 9, se sweswi hi tshinelaka sweswi. So hi ta hi leswi hi suka ka xitejini sweswi, hi ta hi kha hi tshinela laha. Unfortunately network ya xigaza forward na yo la a yi ri bad he, mara ni kote ku va ni swi chekisisa kahle, ni tlhela ni swi verify kahle, of course. So sweswi hi ya ka crowd, mi kota ku yi vona kahle hi ri kusuhani yona. Hi ngo it was adequate, hi ngo it was adequate. A tshinela, a tshinela, mi ta yi vona na from this side loko hi ri kusuhani straight. So mina hi ku vona ka mina, I think the crowd was light, a yi nga talanga as expected. As you can see, ma swo loko hi ri kusuhani, ma swo hi kota ku vona le ndzhaku still, ma swo hi pha ndzhaku ha ku vona laha a ndzhaku ndzhaku ma ku vona mos na tilete leti nga le ndzhaku ha kota ku swi vona la. So hi leyi view ya 9, ya 9 ya the crowd hi leyi. As you can see, ma swo ku a yi ri light njhani crowd, ma kota ku yi vona hi leyi hinkwayo yi helerile leyi la. Yale, as you can see there. Wow, ni sure ku swi voneke kahle, you saw it. A ku ri around vo ma 9 kwalano. Okay. Sweswi ha tlula, of course, hi ya ka vo ma 10. Law of course kha ku performa Money Flow kwalano mara swa delela phela a ku invite Money Flow ku tlhela ku vitana ku invite na Dr. Thomas Chauke. It's more like inviting Shongi Rangani na Sivara Press Rangani ka the same event. Swa endleka na swona mara hey ku va ku deleliwe ngopfu loko ze ku ndliwa sweswo. So va ma 10 crowd a yi ri xisweswo mo swa ku there was no much change na loko hi languta ka VIP section hala ka swa yelo yelo hala ma nga na much change. And then crowd liya le a swa tikomba loko mi languta pfula matihlo ma swi vona light leri a ni ra ba ri ba at the back of the people swa tikomba ku crowd a yi ri xinjhani. So a nga za ku ya hinkwako nga za ku tala hi vo ma 10 ku lula ntiyiso one ku a guys phela hi fike hi languta even the type of event laha hi la Limpopo Poison ma vona nyana like hi khumbene ti-fans ta Dr. Joe Benny Mayengani ma vona laha ndzeni la so a ku nga za ku fika ngopfu vanhu. Okay, yeah, and then laha a ku ri vo ma 11 I think a ku ri a ni nkarhi lowu ma kuma wu tlula wu suka from 10 to vo ma 11. That's why ni tirhisa that time frame ya vo ma hour in hours vo ma 10 towards 11 swa ku loko hi a network na yi ve yi n'wi ba yena la but hopefully mi nga mi swi voneni ku laha yi komba xinjhani mi swi voneni ku ya as you can see ku the crowd was light, to be honest, was like ma kota ku vona le ndzhaku le loko a ndla la like lomu ze mi swi vona swa ku a ngo tala ngopfu ma yi kuma yena mhaka leyi. Yeah, so from amahlweni leswi a yi ti kombisa swona e crowd leswi. So as you can see like VIP like a yi nga zi na vanhu vo yini if we may be honest. So VIP in general le ndzhaku na yona a yi ri fairly good, you can say it was fairly good. So mara leyi ngo vula ku hi yona peak point ya kona before ku nghena Limpopo Poison leswi crowd a yi ri xiswona as you can see there leswi a yi ri xiswona sweswo. So you can judge for yourself hi swo sweswo kwalano ma yi vona mhaka ya kona. Hi ku vhele vhele a ni lavi a hi vi biased hi mu komba straight ni ta mi nyika my conclusion. As you can see yaleyo crowd ma swa ku loko mi yi languta crowd ma swi vona ku kokwani ku wide la so hence I'm saying ku maybe kumbexana va nga vo teka venue yikulukumba ngopfu. Ma yi kuma yena mhaka ya kona loko yi wide ngopfu like it's more like booking a stadium so a swi easy ku tata stadium. Yeah, and then from there ku vuye ku nghena Limpopo Poison ti bohi tinsimbhi obvious ti-barricades a swo boha ti biwa ti biwa vanhu general se a yi nghenelerini laha se yi mixana na VIPs obvious a swo boha swi endleka it was expected. And then of course they were performing. Unfortunately video ya xigaza forward la yi ve yi khata but it was around I think it's around 25 seconds sweswiya. So as you can see maswo ku se a vo mixana la a va ri kusuhani ngopfu la as you can see crowd se a yi ri la of which is good se ni ku va ri kusuhani va kota ku va va kha va swi vona kahle. Yeah, they continue to perform se ani crowd a ya ri kusuhani so this actually gave an illusion ku a ku tala ngopfu seni because a ni se crowd leya general se yi nghenelerile hala ma vona yena mhaka ya kona. So mara kokwani already we had an initial video ya before crowd yi tshinelela and stuff like that. So a va kha va performa tinsimu ta khale as you can hear there. Swi tikomba na ku vanhu a va ti tsakela ngopfu na zim zong na zeng ni vona yi ri ku trendeni ri ku ni kha ni cheka ka TikTok risimu leri out of nowhere. It's good. It's good. Va cinini sweswi a va cina swona and stuff like that. And then from there va hetelela va vulavula hinkwavo as a team. Tinxaka hinkwato lava moya nga ri awani ni kombela ku hi endla yi trenda yi va more lembe leri i lembe ra rixaka ra ka hina ya magaza yi sukile hi sweswo swo khalanga hurra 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 mi sasekile ne mi sasekile mi vona Yeah, in general kahle kahle va perform tinsimu ta Limpopo Poison ti hi tivaka ta khale Ma yi kuma nyana hi leswi a swi ri ku ndliweni, they were performing together. And then murhangaphandha of course yi ve xi nghena, ni swi tiva ku vanhu va timali a xi yi kolekini mali murhangaphandha as expected. Ko va normal performance ya Benny Mayengani. I don't think ku na need yo ha swo tala laha, hi ngo khata hi yisa ka section liya loko a vulavula hi the project leyi nga ku teni ya vana va nhova. Mi nga vileli, vana va nhova va le ndleleni, vana va nhova va ha ri nhoveni. Wa hi sirhelela wena ka. Loko va huma nhoveni va ta laha vanhweni. Wa hi sirhelela wena ka. Vana va nhova va ha ri nhoveni, va ta huma la nhoveni va ta laha mi nga kona, ivi se hi Wa hi kona. Sirhelela wena man. Hi ku n'wana va malaphani xi pfukile, ahe malaphani xi lo pfuka, n'wana va malaphani xi pfukile. So unfortunately ka yena yi khatakhatile ngopfu. I'm not sure if Dr. Joe Shirimani and Prince Rangani va perform individual or kanjhani, ku network ya yena yi ve yi khata la, mara I think the important sections we have covered them in overall, to be honest. So hi leyiwa another angle loko ku ri karhi ku performa Dr. Joe Shirimani, Prince Rangani na Benny Mayengani, hi yona peak crowd ya kona leyi. So if you look carefully here, mi ta swi vona ku a ni tivi ku endleke yini, like a ku nga talangi. A ku nga talangi. You can la somewhere ni nga ta kota ku pause mi kota ku swi vona kahle, like exi ku no iPhone at times like yi brighten swilo ngopfu, hey, yi na disadvantage yaleyo, it's too bright here. Mara okay, languta na van a hi vona le ka left, as you can see it was close enough here. Ni yi la yi pause hala kun'wana. So loko hi pause hala ka 21 seconds hi kho hi kota ku swi vona ku crowd in overall ku ya le. So na loko mi langutisa ku na movha lowu vonaka la ndzhaku lawa white, this one here, as you can see. So it shows ku ri crowd leyi a yi ri close ngopfu haleni. So attendance hi nga ku maybe for Limpopo Poison it was low, maybe less than expected, to be honest, ku hi side ra mina. So in overall I have to confirm ku a ku nga ri shutdown ka that event. It was not a shutdown. Ku nga va ku affected na timhaka to maybe vanhu ndhawu liya a va nga ri familiar na yona. I think hi swona swi nga va ku swi affect ngopfu sweswo, ma vona ya mhaka leyi. So maybe if maybe a ku endliwa Ubuntu Kraal, vo Kara Lounge, maybe vo Palms, va endle ka those type of areas hi ku vanhu already va familiar with those places, maybe i nge ku boheni shutdown. So if ku nga ri ta sponsors, va nge endli profit, hikokwani vhele vhele swa ti-event swa hlupha, mi kuma ku in most cases the sponsors. So if Khalanga Productions were not sponsored, obviously they lost a lot of money. Mara if they were sponsored, yeah, va endleni mali, there is a profit. Hi leswi hi nga ta swi vurisa swona, hi swo sweswo. So of course ku helele Dr. Thomas Chauke, oh, ngo vhete yi tshika video leyi rhola until va ze va heta kwala kwale yi nga ta khata kona. Hi leswo loko ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe. Dokodela wa hina ku chika na a dokodela swi vitana ta chika. Wena rhula Leyi dokodela hina madala leyi. A wu deli munhu madala kahle wehe u nga ni kinga wehe u delaka wehe u delaka wehe u delaka wehe u delaka wehe wehe u delaka wehe wehe u delaka wehe wa delela wehe wehe u delaka wehe hi loko ni swilo a yi khoma wehe u delaka wehe wehe u delaka wehe badala i vulavula kahle ku loko Wa nga ku hi delela wena mani, hey, futsek. Hakela mali la. Thank you.